Sudaqta memuriy binalarnı zapt etti ve insanlarnıñ hırsızlanmasında rol oynadı. Ukraina telükesizlik hızmetçileri Qırımnıñ sözde samooborona azasını tutqanını bildirdi. Belli olğanına köre, o, Odessada saqlana edi. Taqiqatçılarnıñ bildirgenine köre, 2014 senesi er adam rus işğalcilerine memuriy binalarnı zapt etmege yardım etken, işğalci askerlernen beraber Qırım soqaqlarını teftiş etken, Moskova telükesizlik hızmetleriniñ teşkil etken mitinglerni qaravullay edi. İnsanlarnı ve arabalarnı tintüv etip, bazı insanlar bundan soñra yoq ola edi. Ve bularnıñ yanında Qırımda ötkerilgen sözde referendumnıñ qaravullığını yaptı. Büyük cenk başlamazdan evel sabıq terrorcı sanki dersin Vinnitsa vilâyetine aqrabalarınıñ yanına qaçaq olaraq köçken. Bir qaç vaqıttan soñra ise Odessada yerleşti. Amma Qırım işğaliniñ ilk üç ayında üç madde boyunca, devlet ihaneti, Ukraina bağımsızlığına tehdit ve qanunsız arbiy bölüklerde iştirak boyunca qabaatlanmağa becerdi. Şimdi qabaatlanğan tutuldı, suçları isbatlanğan soñra on beş yıl apis cezası berile bile. Nevbetteki rus arbiyini Qırımnıñ qavehanesine yollamadılar. İşğalci, ömür arqadaşı ve dostlarınen beraber Canköy rayonı İzumrudnoye köyünde yerleşken Barbaros adlı qavehaneniñ FEYS nezaretinden keçip olamadı. Boş yerler asılında bar edi, amma ofitsiantlar müşteriniñ közü ögünde masalarnıñ rezervli olğanını köstergen kâğıtlar yerleştirmege başladı. Tatilde olğan işğalci qavğalaşmağa tırıştı, körünişke köre, saroş edi. FSBniñ cebinde olğan hain Talipov sözde reaktsiyasını kösterdi, içtimaiy ağlarda qavehaneniñ qaravullarına aqıl ögretmege tırıştı, sarhoş da olsa, rus askerlerine ürmet etilmesi kerek, dep yazdı. Qayd etmeli ki, rus işğalcilerine Qırımda soñ zamanlarda pek sıq qapunı köstermege başladılar. Canları ağırğan rus işğalcileri ise tezden FSBge barıp insanlarnı çaqa. FSB ise bu mekânlarnıñ saiplerine basqı kerçekleştirmege tırışa. Mne skazali, izvinite, mı vas obslujivать ne mojim, tak kak vı predstavlyaete ugrozu. On uçastvoval dve voyny v Sirii i SVO. Vı v kurse? Suv aman-aman qalmadı, qalğanını ise nasoslarnen çıqaralar. Rus işğalcileri Kahovka gidroelektrik stantsiyasını patlatqan soñ Şimaliy-Qırım kanalı şimdi bu vaziyette. Bu kadrlar Kefe civarında yerleşken suvağar yanında çekildi. Suv altında gizlengen bütün ösümlikler közükmege başladı. Sekiz kilometr uzaqlıqta ise Cebe suv anbarı yerleşe. Körünişke köre, aynen anda suvnı nasoslarnen çıqarıp keçireler. Qırımğa kirişte suv biraz fazlaca, amma mında Qalançaq rayonında suv seviyesi ğayet azlaştı. Şimaliy Qırım kanalınıñ er bir tarafınıñ yalısından suv tahminen bir qaç metrge çekildi. Ranşe zdes stoyali, teper do vody, ogogo, ne lovitsa, uşla rıba vmeste s vodoy. Şimaliy Qırım kanalından suvnıñ yoq olması Kahovka gidroelektrik stantsiyasınıñ patlatılmasından sebep meydanğa keldi. Kahovka suv anbarı artıq yoqtır. Herson vilâyetinde asracılıq sistemleri yoq etildi. Dnipro özeni ve etrafınıñ tabiatına ciddiy zarar berildi. İşğalciler altıncı iyün künü maşna bölügi ve dambanı patlatqanından soñra tehnogen felâket meydanğa keldi. Bu kibi facianı Avropa on yıllarca körmegen edi. Şimaliy Qırım kanalını 2014 senesi qapatqanından soñra, ruslar içün bu bir hayal ve fetişke çevirildi. İşğalciler Ukrainanı gumanitar aq bozğunlığında qabaatlap halqara mahkemelerge muracaat etti. Amma Ukraina akimiyetiniñ bergen bilgilerine köre, Qırımnıñ yerli sakinleri içün Qırımda suv yeterlidir. Daa fazla suv ise işğalcilerge Rusiyeden ketirgen kolonizatorlar ve arbiylerni teminlemek içün kerekli.